Ja, hallo, guten Abend allerseits. So, wir möchten dann hier kurz was ist das? Das Material und auch hier die Aufgabe besprechen ya. Kita bahas tentang kemarin kita punya materi dan juga eh, apa namanya tugas yang kita sudah sama-sama latihan ya. So, heute, wir haben dann hier für Netzwerk Kapitel 12 tetap kita bahas pertama, yaitu ubah ya. Um, Aktivitas adalah ketika pada saat liburan ya. Puasanya seperti yang sudah kita jelaskan di awal, ada pasti summer, winter, herbst, frühling, und so weiter. Di Arten, so dan urlaub, jadi jenis nih ketika kamu lagi urlaub, ada apa aja? Pada urlaub zum Beispiel, ketika kamu liburannya wisatanya zum Beispiel ya, uh, Anda strand ya, Anda strand berarti di pantai tuh. Oh, berarti ada Schwimmen und so weiter. Ada Stadturlaub, liburan kota. Oh, berarti mengunjungi nih kota-kota. Ada camping urlaub und auch ada juga ski oder snowboard urlaub ya. Nah, wir hören dann hier für Teil 1b. Kita akan dengarkan di bagian 1b welche hier dan uh, studi Reisetaschen untuk perjalanan di dalam tas ini ada apa aja yang akan kita bungkus atau kemas ya. Tadi ada beberapa contoh kosakatanya. Nah, saya akan putarkan dan kawan-kawan akan dengar bersama-sama untuk juga dengan apa namanya kejadiannya ya. So ya, Moment, wir haben dann hier für das Video für Teil 1. Endlich Ferien. Hey, was machst du? Ich muss zum Bahnhof. Ich fahre nach Bremen. Viel Spaß. Danke. Gute Reise. Danke. Tschüss. Schau mal, das sieht ja nett aus. Ferien auf dem Bauernhof. Oh ja, toll. Und wie viel kostet das für eine Woche? 300 Euro, das ist nicht teuer. Hast du Lust? Wir fahren zusammen, dann zahlt jeder nur 150 Euro. Gute Idee. Oke, so wir sehen dann hier, welche Sachen atau benda-benda apa aja yang dibawa ketika dia sedang urlaub ya. Kalau kamu lihat tadi ada apa aja, sudah pasti ada Regenschirm, payung ya. Und auch hier dann es gibt ja auch hier, das ist ja die was ist das? Reisebüro und auch Handtasche, udah pasti Sonnencreme und so weiter ya, dan lain sebagainya. Nah, kamu bisa lihat kosakatanya sesuai dengan video yang tadi ya, tinggal disesuaikan. Nah, dan wir hören uns zusammen für das Gespräch in Teil 2a. Kita akan dengarkan audio dari bagian 2a. Wohin wollen Katharina und Johannes fahren? Jadi, foto mana yang cocok untuk di bagian 1A tadi, kemana dia akan pergi ya. Nah, saya akan putarkan audionya langsung dengan teksnya, sehingga kawan-kawan bisa sambil review
kosakata Gesprächnya ya. So ja, das ist ja hier das Gespräch für Katharina. Ja. Das muss ich auch mal wieder anziehen. Ja, das nehme ich mit. Und der Pulli, wenn es mal nicht so warm ist. So, jetzt bin ich fertig. Nur noch alles in den Koffer. Mist, passt nicht alles rein. Also nochmal. Schatz, bist du schon fertig mit Packen? Nein, noch nicht ganz. Ich brauche aber nicht mehr lang. Sag mal, nimmst du Badesachen mit? Vielleicht gehen wir ja mal schwimmen. Ach komm, wir gehen hier auch nie schwimmen. Das kannst du doch hier lassen. Wir wollen doch die Stadt ansehen. Mensch, der Koffer geht nicht zu. Na, dann muss ich halt ein paar Sachen hier lassen. Sag mal, brauchen wir eine Winterjacke? Nein, so kalt ist es noch nicht. Und wenn es kalt ist, gehen wir ja auch mal in ein Café. Ja, super, gute Idee. Dann lasse ich die Winterjacke hier. Aber die Regenjacke nehme ich mit. Klar. Ich habe auch einen Regenschirm. Hast du den Reiseführer dabei? Ja, natürlich. Also, ich habe jetzt einfach 2 Hosen, einen Rock, 3 T-Shirts, 2 Blusen und einen Pulli eingepackt. Meinst du, das reicht? Klar, und wenn uns was fehlt, müssen wir uns ja kaufen. Wir fahren ja nicht in die Wüste. Stimmt. So, saya akan menjelaskan bagian dari perbaikan dari isi teksnya ya. Ach ja, das ist auch nett. Ah ja, that's also good. Da muss ich auch mal wieder anziehen. Saya harus juga lagi gunakan ya. Ya, das nehme ich mit. Ya, itu juga saya bawa. Und der Pulli, Pullover, best es mal nicht so warm ist. Kalau itu nggak terlalu hangat. So, jetzt bin ich fertig. Dan jadi ketika mungkin dia lagi ngepek-ngepek ya. No, no, alles in den Koffer. Sekarang semuanya sudah ada di koffer. Bis ini alles rein. Ups, tidak ada yang nggak masuk. Also nochmal. Schatz, bist du schon fertig mit packen? Dan lagi. Schatz, maksudnya Schatz itu honey gitu ya. Bist du schon fertig mit packen? Kamu udah selesai belum dengan packingnya? Nein, noch nicht ganz. Tentu aja belum ya. Ich brauche aber noch mehr, ich brauche aber nicht mehr lang. Tapi saya nggak butuh lama kok. Sag mal, katakanlah, nimmst du Badesachen mit? Kamu ikut harus bawa si peralatan badesahan nggak untuk berendam nggak gitu ya? Bila gehen wir mal, ya masih kita akan pergi berenang gitu ya. Kom, ayolah, wir gehen hier nie schwimmen. Kita nggak akan pergi berenang. Das kannst du doch hier lassen. Kamu juga bisa tinggalkan itu di sini gitu kan ya si peralatan berenang itu. Wir wollen doch die Stadt ansehen. Kita hanya kunjungin kota. Nah, ada kuning ya. Mensch, der Cover geht nicht so. Man, kopernya nggak muat gitu ya. Nah, dan muss ich halt ein paar Sachen hier lassen. Saya akan tinggalkan beberapa barang di sini. Sag mal, brauchen wir eine Winterjacke? Katakanlah, kita butuh si winter jacketnya nggak? Terus dijawab nih, nein. Apa namanya? Sorry. Nein. So kalt ist es noch nie. Belum begitu dingin kok. Und wenn es kalt ist, gehen wir ja auch mal in Kafe ya. Kalau memang dingin ya kita pergi ke kafe aja. Ya, super, good ide, good idea. Dan laza ide yang ke hier, saya tinggalkan jika tulisan di sini, berdiri ya ke Nema ini. Tapi kalau jas hujan sih saya bawa. Klar, tentu aja. Ich habe auch einen Regenschirm. Saya juga punya sebuah payung kok. Hast du den Reiseführer dabei? Kamu juga punya kartu perjalanan Baperta? Ya, naturally. Also, ich habe jetzt einfach 2 Hosen. Saya juga bawa, di sini ada 2 trouser, einen Rock, sebuah rok, dan 3 T-shirt, 2 Blues, einen Pulli, ein Gepäck. Meinst du das reicht? Gimana menurutmu? Betulkah?
Klar, tentu aja. When uns was fair, kalau kita kekurangan sesuatu ya kita bisa aja langsung beli gitu ya. Wir waren ja nie in die Wüste. Stimmt, dan lain sebagainya ya. Itu tadi ya. Nah, udah ada tadi tuh ada kata clue-nya. Stadt, cafe. Udah pasti dia perjalanannya antara Katarina dan Johannes itu mereka melakukan yang namanya Stadturlaub im Basel ya. Itu tadi untuk audionya ya. Nochmal ya, di Stadtreise atau perjalanan kota. Nah, ada apa aja nih bisa kamu lakukan? Oh, ein Museum besuchen, die Altstadt besichtigen, in ein Café gehen, eine Stadtführung machen, ins Theater gehen, und so weiter. Nah, lalu kita punya perjalanan, kita punya dialog lagi nih, ada Gespräch. Ada juga yang namanya saran yang akan kita dengarkan, Vorschläge, oke? Nah, di sini ada beberapa tempat, ada restoran, Löwenzahn, Fitra Design Museum, Oldtimer Tram, Altstadt in Basel, und so weiter. Kira-kira apa yang harus mereka lakukan? Nah, saya akan share audionya dan kawan-kawan silahkan pilih ya. Oke, das ist ja hier in Basel im Hotel, ya. Wir haben ein Zimmer auf den Namen Burger reserviert. Guten Abend. Einen Moment bitte. Ja, hier habe ich sie. Können Sie mir das hier bitte noch ausfüllen? Ja, natürlich. Danke. Und hier ist die Karte für Ihr Zimmer. Das Zimmer ist im 3. Stock. Der Lift ist gleich hier rechts. Danke. Sagen Sie, wir sind zum ersten Mal hier in Basel und wir kennen uns gar nicht aus. Was gibt es denn für Sehenswürdigkeiten? Können Sie uns ein paar Tipps geben? Aber gerne. Da gibt es ganz viel, was Sie machen können. Sie können zum Beispiel in der Altstadt spazieren gehen oder eine Stadtführung machen. Ach, ich weiß nicht. Da muss man immer so viel gehen. Oder Sie machen eine Stadttour mit einem Oldtimer-Tram. Das macht wirklich Spaß. Die Tour startet um 10:30 Uhr oder um 11:45 Uhr und dauert eine Stunde. Sie sehen die Altstadt, den Marktplatz und noch viel mehr. Abfahrt ist am Zentralbahnplatz. Ich habe hier einen Prospekt für Sie. Danke. Ach, das sieht ja nett aus. Soll ich Sie gleich anmelden? Ach ja, was denkst du? Ja, das sieht gut aus. Um 10:30 Uhr ist gut. Gerne, dann melde ich Sie gleich an. Und was machen wir danach? Interessieren Sie sich auch für Museen? Ja, Also, das Kunstmuseum Basel ist sehr bekannt. Es ist die älteste öffentliche Kunstsammlung der Welt. Seit 1661 kann man hier Bilder ansehen. gibt es auch etwas Moderneres? Ja, da kann ich Ihnen das Vitra Design Museum empfehlen. Es ist ein sehr bekanntes Museum für Design und Architektur. Es ist nicht direkt in Basel, sondern in Weil am Rhein. Sie können mit dem Bus dorthin fahren. Das hört sich toll an. Also, wir frühstücken zuerst gemütlich hier im Hotel, dann machen wir die Stadttour und danach fahren wir zum Museum. Einverstanden? Ja, super. Und was machen wir später? Wo können wir am Abend denn etwas essen? Vielleicht möchten Sie typisches Essen aus Basel probieren. Da kann ich das Restaurant Löwenzorn empfehlen. Da kann man gut essen in historischen Räumen. Ja, das klingt gut. Na, da haben wir ja ein volles Programm. Zuerst Frühstück, dann die Stadtführung, danach ins Museum und später Essen. Und was machen wir nach dem Essen? Theater? Nein, zum Schluss gehen wir noch in ein... Morgen schauen wir mal. Okay, vielen Dank und gute Nacht. Gerne. Gute Oh, itu adalah percakapannya. Sekarang mari kita garis bawahi apa yang menjadi perjalanan mereka. Ja, was ist dann hier die Aktivitäten? Haben Sie ja? So, guten Abend. Wir haben ein Zimmer auf den Namen Burger reserviert. Selamat malam, kita punya kamar dengan reservasi atas nama Burger. Guten Abend, einen Moment bitte.
Sebentar ya. Ya, ich habe Sie, ich Sie. Saya punya nama Anda. Können Sie mir bitte das noch ausfüllen? Biasanya ngisi formulir di situ diminta ya. Ja, natürlich. Und danke. Hier ist die Karte für Ihr Zimmer. Das Zimmer ist im dritten Stock. Lantai ketiga. Der Lift ist gleich hier rechts. Liftnya langsung ada di sini sebelah kanan. Danke. Sagen Sie, wir sind zum ersten Mal hier in Basel und wir kennen gar nicht aus. Kita ini baru pertama kali nih di Basel dan kita tuh nggak kenal sama sekali daerah maksudnya ya. Was, oh, sorry. So, was gibt es dan für den Vertikal? Apa sih yang ada untuk objek wisatanya? Können Sie uns ein paar Tipps geben? Bisa nggak sih kamu kasih ke kita beberapa tips? Aber gerne, yes of course. Da gibt es ganz viel. Ada banyak hal. Was Sie machen können, yang bisa Anda lakukan. Sie können zum Beispiel, yang pertama, in der Altstadt spazieren gehen. Ini Vorschlagennya ya, spazieren gehen in der Altstadt. Berarti jalan-jalan di kota tua. Eine Stadtführung machen. Sebuah tur kota, gitu ya. Ich weiß nicht, da muss man immer so viel gehen. Saya nggak tahu, itu di situ orang harus banyak jalan, katanya ya. Udah, Sie machen eine Stadttour mit Oldtimer Tram. Das macht wirklich Spaß. Atau Anda bisa menggunakan Stadttour dengan sebuah tram masa lampau, kereta masa lampau gitu ya. Yang pastinya bikin seneng gitu. Die Tour startet halb Uhr Viertel vor 12 und dauert eine Stunde. Jadi turnya itu mulai dari 10.30 dan juga jam 11.45 dan berlangsung 1 jam. Sie sehen die Altstadt, Anda akan melihat kota tua dan Marktplatz. Marktplatz itu kayak alun-alun lah ya. Und noch viel mehr dan lebih banyak lagi. Auffahrt ist am Zentralbahnplatz. Jadi keberangkatannya di Zentralbahnplatz, kayak stasiun pusatnya lah gitu ya. Ich habe hier ein Prospekt für Sie. Di sini saya punya brosurnya buat kamu gitu ya. Danke, das sieht sehr nett aus. Itu terlihat bagus. Soll ich Sie gleich anmelden? Haruskah saya juga mengikut sertakan kamu? Gitu ya. Terus dia jawabnya apa? Dia jawabnya adalah Entschuldigung. Oke. Was denkst du? Iya, apa yang kamu pikirkan? Ya, that sieht gut aus. Itu juga terlihat bagus. Halb 11 Uhr ist gut. 10:30 itu bagus. Jana dan melde easy gleich an. Dan saya ikut sertain Anda ya. Was machen wir Dana? Apa yang harus kita lakukan selanjutnya? Interessieren Sie auch für Museen? Apakah kamu juga tertarik dengan namanya museum? Ya. Also, das Kunstmuseum Basel ist sehr bekannt. Jadi Museum Seni Basel sangat terkenal. Es ist die älteste öffentliche Kunstsammlung der Welt. Ini adalah salah satu pertunjukan seni terbuka yang tertua di dunia. Seit 1661. Jadi mulai dari tahun 1961 kan man hier Bilder ansehen. Orang-orang di sini bisa melihat banyak gambar-gambar, ya. Nah, gibt es etwas Moderners? Ada yang lebih modern nggak sih gitu ya? Ya, da kann ich Ihnen das Petra Design Museum empfehlen. Nah, ini ada satu lagi saran. Petra Design Museum. Es ist ein sehr bekanntes Museum für Design und Architektur. Ini adalah sebuah museum yang terkenal untuk desain dan juga arsitektur. Es ist nicht direkt in Basel. Nggak langsung direct sih ke si Basel. Sondern in Weil am Rhein. Tapi di Weil am Rhein. Sie können mit dem Bus dorthin fahren. Kamu juga bisa ke sana dengan menggunakan bus. Das hört sich toll an. Itu sih kedengarannya kayaknya keren ya, menarik. Also, wir frühstücken zuerst gemütlich. Jadi kita sarapan pertama kali dengan nyaman di sini di hotel dan machen wir die Stadttour und dann fahren wir zum Museum. Lalu kita melakukan Stadttour dan juga berangkat ke museum. Einverstanden? Setuju? Ya, super.
Lalu dijawab lagi adalah Und was machen wir später? Apa yang harus kita lakukan lagi nanti? Wo können wir am Abend denn etwas essen? Kita kalau malam itu bisa makan di mana sih gitu ya? Vielleicht möchten Sie typisches Essen aus Basel probieren. Mungkin Anda mau nyoba tipikal makanan dari Basel. Da kann ich das Restaurant Löwenzahn empfehlen. Jadi saya bisa rekomendasiin untuk restoran Löwenzahn. Da kann man gut essen in historischen Räumen. Di situ orang bisa makan dengan enak di ruang-ruangan historik gitu ya. Ah ya, ada Klingot. Terdengar menarik. Nah, da haben wir ein volles Programm. Jadi kita punya banyak program nih yang full. Zuerst Frühstück, pertama sarapan, dan di Stadtführung, keliling kota, dan ins Museum, lalu ke museum, und später Essen, ya. Dan selanjutnya adalah makan. Und was machen wir nach dem Essen? Apa yang akan kita lakukan after makan nih? Theater, gitu ya. Nein, zum Schluss gehen wir noch in einen Club. Untuk penutup, kita bisa pergi ke sebuah klub. Und übermorgen, artinya lusa ya. Dan lusa schauen wir mal. Dan lusa kita ngelihat lagi. Oke, vielen Dank. Guten Nacht. Gerne. Guten Nacht ya. Jadi itu adalah contoh berita atau raihan Folge dari perjalanan mereka ya. Udah pasti tadi mereka ada Asya, Fashion Gehen, ada gitu. Mereka tadi selain itu juga ada restoran Gehen dan juga Museum Geschichte ya. Kalau teater katanya nggak jadi ya, karena mereka harus ke klub ya. Bergtour juga enggak, karena nggak dibilang dia mau mengunjungi sebuah pegunungan. Oke? Nah, lalu udah seperti itu kan? Nah, ini juga kan kawan-kawan masih ingat ya penggunaan dari mana yang diikutin kata kerja posisi ketiga. Lalu, ketika sebuah hari di Basel, apa yang harus Anda lakukan nih? Nah, ini pun kawan-kawan bisa lihat dari cuplikan video berikut ya. Ada video yang akan menceritakan tentang apa yang dilakukan oleh person ini selama dia berada di Basel. So ya, gitu deh. Kalau mau, Na toll. Hier ist es aber sehr ruhig. Ziemlich langweilig. Was machen wir die ganze Zeit? Ein Video von Bea. Zeig mal. Hey Leute, ich bin in Bremen. Seht mal, was ich heute alles gemacht habe. Zuerst war ich im Museum. Dann war ich im Schnorr.
habe ich das Rathaus besucht. Und jetzt sitze ich an der Weser. Bis bald. Liebe Grüße. Bremen ist wirklich toll. Aber viel zu viel Stress. Mir gefällt es eigentlich richtig gut hier. Die Natur, die Ruhe. Ja, finde ich auch. Es ist richtig schön hier. Oke, so ja, das ist ein bisschen über die Aktivitäten, da können wir hier in einem Urlaub machen ya. Nah, lalu kita akan bahas tentang Wegbeschreibung nih. Wegbeschreibung itu artinya kan adalah gambaran perjalanan nih. Perjalanannya seperti apa nih kita bisa menggunakannya. Nah, wir haben dann hier der Weg zur Stadttür. Wir hören dann hier, wie kann man hier die Wegbeschreibung sagen ya. Saya akan putarkan biar kawan-kawan bisa melihat teksnya ya. Bentar. Gute Nacht. Sag mal, wie kommen wir denn jetzt zu der Stadttour? Keine Ahnung. Schau doch mal auf dem Handy nach. Ja, mach ich. Wie heißt nochmal der Platz? Zentralbahnplatz? Ja, ich glaube schon. Okay, also wo sind wir denn jetzt? Ah, hier. Also schau. Hm? Wir sind hier und da ist die Abfahrt. Siehst du? Also, wir können mit der Tram fahren. Wir gehen zur Haltestelle Bankverein, da steigen wir in die Tram ein. Und am Zentralbahnplatz steigen wir wieder aus. Das ist ja einfach. Und da muss man nicht umsteigen? Nein, die Tram fährt direkt. Warte, das ist die Nummer 8 und die Nummer 10. Super, dann mal los. Und wie kommt man jetzt von hier zur Tram? Oke, good. Nah, ini ya, cara penggunaannya kawan-kawan bisa lihat dalam teks ya. Sag mal, wie können wir denn jetzt zu der Stadttour? Gimana sih caranya kita sekarang bisa datang ke Stadttour? Ya, keine Ahnung, nggak tahu. Schau doch mal auf dem Handy nah. Dari kata nachschauen ya. Lihatlah look after di handphone gitu ya. Ja, mache ich, ya saya lakukan. Wie heißt nochmal der Platz? Bagaimana namanya tadi? Tempatnya? Zentralbahnplatz gitu ya. Ya, ich glaube schon. Ya, saya pikir juga seperti itu gitu ya. Lalu, oke, also, wo sind wir denn jetzt? Oke, lalu bagaimana, di mana kita sekarang? Also hier, also schau. Oke, di sini dan lihat. So, dijawab lagi kan. Wir sind hier und da ist die Abfahrt. Kita di sini dan itu adalah keberangkatannya. Abfahrt itu keberangkatannya. Siehst du? Lihat nggak kamu? Also, wir können mit dem Tram traveln. Jadi kita bisa menggunakan tram berkendara. Wir gehen zur Haltestelle Bankverein. Kita pergi ke Haltestelle Bankverein. Da steigen wir in die Tram ein. Jadi di situ kita bisa naik menggunakan tram. Und am Zentralbahnplatz steigen wir wieder aus. Dan di Zentralbahnplatz kita keluar di situ ya. Dari kata aussteigen. Ini einsteigen naik, aussteigen artinya adalah keluar, turun ya. Das ist ja einfach, itu mudah. Und da muss man nicht umsteigen dan orang nggak harus switch. Kayak umsteigen itu mengganti kendaraan. Nein, di tram direct fahrt ya. Jadi tramnya itu berkendara langsung. Warte, wait, das ist die Nummer 8 und Nummer 10. Itu nomor 8 dan nomor 10. Super, dan malos. Dan ayolah gitu ya. Wie kann man jetzt von hier zur Tram? Dan gimana caranya orang sekarang dari sini ke tram? Ya, itu contoh percakapan kalau kita mau menggambarkan jalanan atau Wegbeschreibung ya. Ingat kawan-kawan, einsteigen, umsteigen, aussteigen itu artinya adalah Rembad. Jadi kawan-kawan kalau misalnya bikin kalimat harus di-switch atau dipisah. Ya, seperti itu. Ini salah satu contoh penggunaannya ya. Oke, seperti janji saya akan bahas
Untuk latihan soal yang kemarin saya kasih tugas buat kawan-kawan, tapi sebelumnya kawan-kawan saya akan sharingkan beberapa contoh di sini adalah kosakata. Kawan-kawan bisa lihat ya, ini adalah eh, apa pasangan kata, jadi kamu tinggal pilih mana. Misalnya di sini adalah jadi bada ancok. Nah, siapapun nanti artikelnya apa, gitu ya, baik dalam single dan plural ya. Terus ini adalah set riser di dalam hotel. Kawan-kawan tinggal masukkan sesuai dengan maknanya dan lain sebagainya. Nah, kita bahas di sini, kemudian kita bahas tentang penggunaan. Saya akan sharing sama kawan-kawan. Misalnya nih, kita mau bikin ini menjadi nomor 4A ya. Kalau ini kan kawan-kawan melihat foto ini, terus kamu gunakan cat serbian atau keterangan waktu untuk menceritakan dan sampai 5 kejadian ya. Gitu. Ingat, dan später zuerst zum Schluss undana itu pasti satu dalam kalimat. Jadi dia diikutin kata kerja. Dia punya nilai di dalam sebuah kalimat. Nah, kita kan nomor 4A, lalu ke nomor 5A, B ya. Wie bitte komm ich zum? Bagaimana caranya saya ke mana ya? Was kann man aussagen? Schreiben Sie die Aufforderungen ya. Bagaimana orang bisa langsung berkata juga nih, kita bikin kalimat perintahnya. Nomor 1. Sie müssen mit dem Bus fahren. Nah, ingat kalimat imperatif kan kawan-kawan? Nah, ini nggak jauh beda ya. Anda harus pergi ke bus F. Maka kita lihat nih di sini apa ya? Ada pakai den bus nehmen. Oh, berarti kita bisa bikin nehmen si den bus F ya. Ini imperatif dalam bentuk si. Lalu, nehmen si am Flughafen den bus F zum Zentrum. Ambillah di bandara bus F yang ke sentral. Nah, kita lihat nih apa yang mirip ya. Oh, ada bandara sama bus F yang mirip-mirip dengan ini kan ada nih. Am Flughafen in den Bus A zum Zentrum einsteigen. Oh, ada kata einsteigen. Einsteigennya ini kita bikin dari kalimat perintah. Kan trembar ya tadi ya. Berarti apa dong? Ya udah, kita bikinnya adalah steigen Sie. Diperiksa dulu ya. Steigen Sie. Bla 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 bla. Kamu tinggal lengkapin itu. Terus ada ein ya, gitu ya. Berarti apa nih? Steigen Sie am Flughafen in den Bus F zum Zentrum ein. Gitu ya. Ingat kalau nama kalimat perintah. Lalu nomor 3. Steigen Sie am Theater aus. Turunlah di teater. Und fahren Sie mit der Straßenbahn nomor 7 weiter. Dan berkendaralah Anda dengan stasiun bar yang nomor 7 selanjutnya. Oh, berarti ada kata teater dan nomor 7 nih. Oh, berarti ini yang lebih tepat. Terus ada kata umsteigen. Kenapa? Switching kan? Berarti apa nih? Steigen Sie. Terus lengkapin. Karena ini terembar ada kata ya. Berarti apa nih? Steigen Sie am Theater in die Straßenbahn nomor 7 ya. Bertukarlah kamu di teater di Straßenbahn ke yang nomor 7. Terakhir, fahren Sie bis Hartestelle-Burggasse. Ada Hartestelle-Burggasse. Berarti yang ini mirip ya. Berarti apa nih kata kerennya aussteigen? Maka steigen Sie aus ya. Steigen Sie. Bla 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 dilengkapi aus ya. Steigen Sie. Ini steigen ya. Steigen Sie an der Haltestelle Burggasse aus. Turunlah kamu di Haltestelle yang ada di Burggasse ya. Itu contohnya tadi ya. Nah, ingat ya, Ankunft artinya kedatangan dari kata Ankommen. Ausgang itu pintu keluar, terus Aussteigen itu turun ya. Di Ecke itu sudut, Haltestelle halte, Umsteigen itu switchingnya bertukar. Nah, nanti kamu tinggal baca dan kamu masukin ke sini ya, silakan dikerjakan. Nah, lalu kita bahas mana lagi, Frau? Ini ya, un, oder, aber, und den. Kita coba bahas ya.
Wollen wir Oma ein Postkarte schreiben? Akankah kita mengirimkan Oma sebuah kartu pos? Titik-titik eine E-Mail schicken. Eine E-Mail atau titik-titik kirim email. Karena ini ada dua alternatif, berarti kita pakai apa dong? Oder. Karena oder itu kan choosing ya, pilihan. Lalu apa lagi? Heute machen wir viel. Hari ini kita melakukan banyak hal. Titik-titik, gestern waren wir voll. Kemarin kita malas-malasan. Nah, karena ini ada pertentangan, hari ini banyak hal. Kemarin malas-malasan. Berarti pakai apa kalau pertentangan contrary? Pakai aber. Aber, tapi kemarin kita melakukannya malas-malasan. Ich kaufe einen Rucksack. Saya membeli sebuah ransel. Titik-titik, ich gehe am Wochenende wandern. Saya pada weekend menjelajah. Nah, ini kan saya beli rusak. Kenapa? Karena saya mau menjelajah. Ada kata kausal di situ. Berarti kita pakai apa? Den. Den itu karena, tapi posisi nol ya. Lalu nomor 4. Waren mit dem Straßenbahn, berkendara dengan Straßenbahn, titik-titik nehmen wir den Bus. Titik-titik naik kita bus. Oh, ada Straßenbahn sama bus. Berarti alternatif dong. Pilihan dong. Berarti kita pakainya adalah oder. Kita berkendara dengan Straßenbahn atau kita pakai bus ya, gitu. Itu maksudnya. Oke? Nah, selanjutnya kita bikin kalimat dengan menggunakan den, dimulai dari kata-kata yang ada di sini. Ya, Hauptsatznya di sini dikasih clue untuk Nebensatznya. Gestern hatten wir kein Glück. Kemarin kita nggak senang. Titik-titik. Wir keine Ticket für das Theater bekommen haben. Oh, berarti apa nih? Ada kata bekommen haben. Berarti kan setelah mendapatkan. Dan karena wir ya keine Ticket, tidak mendapatkan tiket. Dan wir, jangan lupa kata kerja karena dia den optional. Dan wir haben, karena ini kata kerjanya adalah bekommen haben. Ini kan berarti dalam bentuk verb ya. Haben keine Ticket. Ya. Für das Theater, bla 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 bla. Bekommennya di belakang. Itu ya. Terus, aber heute war super. Tapi hari ini keren. Karena, ya, apa nih? Wir subjeknya. Kata kerjanya apa? Gegangen sein. Oh, perfect lagi nih. Kalau pakai to-be-nya kami kan apa? Wir sind in den Tierpark gegangen. Karena kita pergi ke Tierpark ya. Ke taman binatang lah ya. Nah, dasar is super. Hotelnya keren. Dan karena subjeknya apa nih selanjutnya? S. To be doang nih. Oh, berarti S to be-nya apa? S is the central. Karena dia sangat sentral. Ya. Nah, lalu ada apa lagi ini? Wir frühstücken 11. Or, kita bersarapan di jam 11. Dan karena apa nih? Oh, ada kata subjeknya apa? Wir. Terus kata kerjanya apa? Aufgestanden sein. Aufgestanden sein. Oh, berarti ini kan dalam bentuk perfect ya. Kalau wir perfectnya sign-nya apa? Wir sind sehr spät aufgestanden. Artinya adalah kita sangat telat bangun. Aufgestanden itu dari kata aufstehen. Secara partisip cowoknya. Wake up. Oke? Nah, kenapa? Oh, wake up itu pakainya to be karena kan dia berubah posisi dari tidur ke sadar, ya. Lalu selanjutnya, wir fahren bald wieder nach Basel. Kita segera kembali ke Basel karena subjeknya apa nih? Wir. Terus kata kerjanya apa nih? Beziehen sama wollen. Beziehen sama wollen berarti modal verb nih. Nah, pasti kedua berarti apa nih? Modal verb dong. Wollen noch viele Dinge besichtigen. Karena kita masih mau melihat banyak hal. Itu ya. Itu untuk jawaban di bagian 5B. Ya. Selanjutnya, bagian 6, kawan-kawan tinggal kerjakan lagi. Tadi postcard udah pernah dibilang ya.
Ini tadi udah, yang ini juga udah, yang ini juga udah. Sisanya silahkan kawan-kawan kerjakan. Nah, untuk Reise-Ziele in Deutschland, saya akan bahas yang di sini. Reise-Ziele in Deutschland berarti bertemakan tentang perjalanan yang ada di Jerman. Ada apa aja nih? Ada Naturfilmension, ada 4 teks, dan kita akan tentukan masing-masing itu apa detailnya, Überschriftnya. Natur und viele Menschen, alam dan banyak orang. Ein Tag in der Musikstadt, sebuah hari di dalam kota musik. Leben in der Großstadt, hidup di sebuah kota besar. Und die Reise beginnt, dan perjalanan dimulai. Kita mulai dari yang 0108 ya. Oke. Auf einer Insel, di sebuah pulau, im Norden geht es los. Di Nord, sebelah utara, terdapat banyak hal. Endlich bin auf Usedom. Akhirnya di Usedom. Es ist wirklich wunderschön hier. Dan ini sangatlah keren di sini. Meine Mutter hat ja auf Urlaub gemacht. My mom dulu di sini sering melakukan urlaub. Di Strände sind ganz lang, pantai sangat panjang, und gar nicht so voll, dan bahkan tidak penuh. Das Wasser in der Ostsee ist nicht besonders warm. Dan water yang ada di Laut Timur ini bahkan tidak begitu panas. Atau ini, aber ich war schon schwimmen, tapi saya juga bagus berenang. Gitu ya. Das Wetter ist zum Glück good, dan fortunately cuacanya juga bagus. Und die Sonne scheint, dan mataharinya bersinar. Die Orte sind alle klein, tempatnya hampir semuanya kecil, aber schön, tapi cantik. In Polen war ich auch schon. Di Poland juga saya keren gitu ya. Dan ein Teil der Insel gehört, karena sebuah bagian dari yang dimiliki oleh Poland. Morgen geht es weiter. Besok kita pergi lagi, gitu ya. Nah, di sini lebih banyak pulau dan lain sebagainya. Lebih banyak kemana sih? Kalau misalnya kita lihat, sudah nggak mungkin Musikstadt atau Großstadt. Mungkin kita akan lihat itu di Natur und viele Menschen ya, alam dan banyak hal ya. Oke, next. Einige Stunden Zugfahrt und schon bin ich in Berlin. Beberapa jam dalam perjalanan kereta dan sudah saya berada di Berlin. Hier sind überall Menschen. Di sini semuanya adalah manusia. Restoran und Museum. Restoran dan juga museum. 24 Stunden gibt es Programm. 24 jam itu programnya. Gestern war ich noch auf dem Kulturfestdam. Saya kemarin masih di Kulturfestdam. Und abends in einem Club. Dan malam hari di sebuah klub. Dort habe ich viel getanzt. Di situ saya punya banyak sekali nari ya. Das war super, itu sangat keren. Heute habe ich den Hexenhoven gefrühstückt und jetzt gehe ich auf die Museum Insel. Hier gibt es 5 Museum. Ich möchte unbedingt der Pergamenmuseum. Nah, ini kan sebenarnya lebih banyak diceritakan tentang kota Berlin. Maka lebih cocok menjadi Überschriftnya adalah Leben in der Großstadt. Ya. Lalu next. Nicht ganz so groß wie Berlin, nggak terlalu besar seperti Berlin, aber eine tolle Stadt, tapi sebuah kota yang besar, cantik maksudnya. Hier gibt es viele Sehenswürdigkeiten, terdapat banyak objek wisata, zum Beispiel Thomaskirche, dort hat Johann Sebastian Bach gearbeitet, und das Gewandhaus, das ist ein Konzerthaus. Am Nachmittag gehe ich zum Wasserfest, saya pergi ke Festival Water. Hier in Leipzig gibt es viel Wasser. Überall kann man Boot fahren. Beim Wasserfest gibt es viele Attraktionen, viele Partys und bla bla bla. Kata kuncinya udah pasti kota, dan di sini ada apa lagi? Sebastian Bach. Berarti ein Tag in der Musikstadt ya. Dan terakhir pasti udah jelas ya. In Freiburg habe ich meine Freundin Niklas Linda getroffen. Wir sind zusammen den Schwarzwald gefahren, jetzt sind wir am Titisee, hier ist es schön, viele Berge, dan lain sebagainya. Oke, dan di sini lebih cocok untuk berkata kepada, oke, ini Natur dan di sini
diraih sebegini ya, perjalanan dimulai ya. Oke, clue-nya adalah kawan-kawan perhatikan kosakatanya dan juga tempus yang ada, apakah diceritakan tentang pengalaman, kecerdasan pengalaman pasti mengerjain tentang perfect atau pretertum, tapi kalau menceritakan tentang hal biasa berarti kita bisa pakai presence dan lain sebagainya ya. Oke, so ja, das ist ja ein bisschen für die Teile für Verkauf. Und auch nächste, wir haben dann hier das Review und auch Latihan für die anderen Kapitel von Kapitel 9 und auch Kapitel 12. Ja, danke schön für heute. Tschüss, auf Wiederhören. Danke, thank you.